TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomo Gusii. Omurubiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa samaminyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sekiligi ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya bomachoge bara inyora no muri bwechi gosoli ngoche ya mas demo korwa segeta senikia Dizi TV nabuna botambe etale nende mo Steven captain 001 igesigeta senikia Dizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 chigosori ime ya Dizi TV. Dizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Siasa berite ekero jirigere timu ikachinsa inye chimaroba ya wono kuchinsa isana bebere chamuka soni kwa bere na itwe ekura somo bere olia Gusii urban blaze oyo oetanire omwaka wa mubono alitukuria lero ni gotwale komia ya kigima kuruga iga somo bogani Ekeumbu park oyo otokebe county ya Kisii ni gotwa miyari kigima kuruga kale chinsa isano naiza tuchamuka so wekabona chirigerete chisenye chubutuko barero nabono tonchorerie nigo twakanyire liberera nabono nigo twateka swase umurubiriyo onde okabere umurubiriyo bw'Ekeumbu turari tukori Jumamosi nigo wochera chinsa isatoneruso kertwaletera mangana maye kurenderera sengencho twalenge isiko kegima twalenge komieria igabona twonjererie bintu naboigo bono umurubiriyo bw'Ekeumbu nigora cheko bago kunyoligereria kigima nabogo bugonto bwate umurubiriyo ndo kurukune Ekeumbu outdoor ojutura betogoncho kana chinse mo chinyingiria kwene kebuna twakayoleta ira sinjira engia kigima na mange kigima agendrete ase obwagari kigima bono obutuko bolera bunere butambe ngutwarando mugeni oyogo cha sekingesigia kabere kyo murubiriyo bw'Ekeumbu gose Ekeumbu chinse isato chiakira lituko le Jumamosi tindinje bweka ase studio ya itoga igase omobogani Ekeumbu park bono lituko lya lero tindinje bweka nigotore na mheshimiwa Steve Arika no momahete oberega go chama tukamange se television ita Dizi TV ne marogoba ya bono nere tole nere gaiga kigima na bono boigo bono ndochito bekeme gende menge kigima asama tukagocha bono Steve mbiamono kigima asonsi kigima asugocha na yerende magayugwa kirambia mana basaye ba mialiri mata basaye bwa chinguru chinyinge gowe kabaye guli bagabara gosolia chike yake iga ende bono mna diskuru chisiekire imbiamono kigima bono nkale twomeranete korende na manga korekanire turachakira kurubuo galia ibeno nkiogendrete gokora gwikira chinga kiechi chiabono iga
Kwanza kora kwani abantu ibeno bali bandigirire tikuru ndisi TV Yes. n'aba Kenya bonse n'abali bale chinse kya Mike kyagera ni mete ngandisi TV tari ya kusiyoka ensengima Yes. Yeah. igo nkubatenga biyamono ase koruchinga kicheno nagotorigereria. Okay. Nche go korko Steve Arika mwemsewe wodi ibeno o se omuntu bwoko bokobwe wodi ibeno. Umuntu boko bwi wodi ibeno. Bana. Bya kigima. Ase timati kwambo linga. Nakopori gwikira boniga birubiri yamagendero na kigwa ikeirire nikyo bwatekera ko kiriyo ndete okora. Nche bono bro mwemsewe wodi ibeno. Yes. Nche no mokorari. Yes. Bali baibeno na bakombekera maxi ni twali kongunga tikunyara kwebekera. Yes. Kyagara na bakonyago tucharokeria. Tatigarende birinari etechira. Na biri bamboleti kunya kubikira ni ande bike. Mushimo wikaboni gaturatebe ange umwakoyo moetire nemetienyi ange bereta teneiga kurwa twagite chikura mugaso abisi. Ande akebesa chinde mwanyorire gocha sichugwodi ejuratebe mwabekire asamagendero kurwa se tutebere serikali ya county ya Kisii. Asa serikali ya county ya Kisii. Yes. Epacheti bono nere yitentangani. Okay. Chi gastwara kolera stiward. Ni chi epacheti ria rengo. Yes. Ase former governor Ngwai. Yes. Epacheti ria tigeteme bono intwe nere ntangani. Tuganyite bune mbule yiga ya chakire kwira magoro make. Ebintu bichake kokolekana. Biamono kigima bono mwanchumuriria anye korenka andonsi asoberete na boko minyoka gali se metando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital na bogo YouTube Ndizi TV News elindo utigo ujumbe yao gabo linyale kunyeliria na koje soma kigima kolengana mna tokenderete gosuka bosio no murubrio Ekeumbu marogoba ya bono biamono kigima bono mheshimiwa tikatosoe kigima ase aliagendrete me county ya Kisii kiagara gwatebirenga gwikira boniga mura kora mangi gose budget yeri mwairwe nero entangani kigima timaiti gose chiaikire chibesa chiaikire muchakira magendo tinkwanere wodi ibeno. Yes. Kiro muntu nabo atasa kugamba. Yes. Kero ne wodi ibeno kero nkoboli chikura. Yeah. Na rosiri chipara isato. Chiri abango kolera baibeno bantetinga echine chingo chakera. Ne pare ko gendo musocho kanyitabo kibaka mwembe. Yes. Pare nero kurulia maranga mpaka likendo tiraera buye contractor nete kerirane. Pare nero yasiege tukale getiongo mpaka timani. Nibi bintu biro. Igo ntogo tenga ntura kora kende. Ntogenderete kokole bintu ase chiwodi chitu. Igasinere gendere toro. Igasinere genderete. Biamono kigima. Nabono na inde kuringana na unomugabana tutabia Simbarat. Yes. Nembule yegosira contract ya ruru na chipara cha ibeno. Para nero korukulion so chego chikosoka ibeno. Ipale ndenero egweta kerera chikosoka asito koruka ngaria nyega. Ne pale ndenero koruwo mugambe nyantali kuchikosoka likendo. Yes. Ne chionkorosi kuchire no chubikita semero belio wango igacha baka tendering ya koliru charuru one bira kitabyo kabiganyire birume mangana yagenda umushimiwa negati ye chibesa chiri milioni 30 na kianda umuraibu bwe county konyoro abatebirie mwarenge gochia koewa negati emerobelie yugo seyu denseme no negati emerobelie budget ye yes ande tigatwa kero mugabano ito Simbarati ngambia mono chibesa chiria telinga ni rasima toegwe igo tuwa mo requestinga otagoto akere ward shiringi nke na intuto chakera kale weiko usasimu mugabana manyo kolerwa chi project yes lakini bono tukamotebinga ga kikere ward toe besanke ande tali besa gotoa emerobelia magendo abantu be kenyoro bagoteba ni ketutagete yes twa budget into twatoma agancha igo no chire
kati emiroberi iyo. Okay. Mbio muno kigima. Bono asingenjo talende talimanga kolekanira situ ward na amangana limo kole public participation kagete na romo ko bwati birengeryo kolengana n'abantu batagete kuikaboniga. Liberali abereli nyinge ase county ya Kisii elioli tagete kwene kina ande yake magendero taya koliru guikaraboniga imeye county ya Kisii. Neke maene na county ngima tigato kwanire nekera to kwanira obokoreri bwo mugabana. Neke maene kintonke yo ya koliru imeye county ya Kisii guikaboniga. Maite njeni ndoche bintu miganda teo korekana. Ntuarue pasali. Numugabana urua pasali njarengo. Tima iti pasali usina magendero gosa ina matera. Yes, pasali chimilioni ringa ya ringe. Pasali kere ward. Yeah. Ntua tu chimilioni sato. Ne igabone komentwa ngoikere chimilioni sano. Yes. Na inde kando bono no guchwakane de school fees. Nto atemerobelio gwetero mugabana natwanchira. Abana no na bakoirwa chikosi chinke puramba kogendie pipi kogendie gari na barabuto bakanire basomiwe. Abana buna baiga bechisarantu bale gotera kaika. Mwana na bagwakaniru agenda asomiwe amanye komento musiki na lioko babia. Biamono ngwate banga mwae guchi milioni sato mukaina na gochi ase binyoro na inde matuko makaitire na romorobelio bwa jiri nga nole ibeno ina kianya kanete umorobelio lichinga kichama gogolinge okolekana ese stadium na kianya kanete ayo manyene mweshimiwa Steve Arika ukairo moromebwa umorobelio bwa jiri goika ibeno nabo manyete bagote banga tura no igulirwe saba no egwe kagenda ngatebie gavana. Yes. Kama te murobelio bwa chiri na nyororire abana bakorube no bali ne gari maguta taoni basomiwa bairana kama request kama te gavana na aligiriase internet ni mbwa utakonganchiro murobelio bwa chiri oche mashinani. Okay. Agantebia Steve kukwatangire koburia tikankonyoe igobono nanche kumwakira ngambi yemono. Yes. Na bali wateneta chin aso wancha kunganya bali mukunganya baka chikomputa kuchali beno aina maskania manene gocha sore na bantu bibeno igo nanda nyekere beno tali abana bibeno boka abana mbaro ba kucha Ekeumbu abande mbaru birongo. Yes. Bande mbaru kiamo kama abande mbaru bobasi ikiagera ibeno ne tananire nechiwodi chinde mushimwa criteria kimugutumika liyo kunyora abanafunzi go sabana bali bago chororo ase naki kerengo ki bantu ki miaka ki eliye ko mokoira go ikagali na inde no gwate bangwetani ole isiko ya ibeno ewodi eliyo kwene kia muna basoire na baro basomoro biliyo buna bona abande mbachite koro basi mbachite kurukia mukama mbachite ntoli go kana kiagere gente kinege county. Yes. Nalia na bana batete ko soma banchire ababale form 4 na bakole form 4 guchigoro na umono batakeire no ba emiaka misini ostin ni gotete komanya computer no anchire. Okay. Tebwati getango kemiaka utatiga bali form 4 gochense na bwe morobulio yogokana. Mushimwa bituki mirobili kie gosomigwo ande ake gosomi bare mangana machinery tailoring gosini mangana computer gosomi mangana maite bina bono inse to ya Kenya kire kintu ya chire digital. Okay. Chigas chinyinge chire online. Yeah. No na baga telire gaiga pero si dite ya koni muziki. Yeah. Nekiago tebinga check YouTube check asigete. Yeah. Spotify ni domnebio. Bono tete abana bamanye computer banyole chigas chinde nchiro chire online. Yes. No mwana kerago eta igolere YouTube na bora nyole engoko nesese chikurwana kwa bwate clip kwa beka YouTube abante kera bakoseka ainebe sokoro na ngonyoro reviews ko somi bale naki ogokole biasara. Yes. Nekiogo chake biasara ngo somi bale naki okonyora chironi. Yes. Chironi njira sesemo ya serikali ngo somi bale igoro ya mental health. Sure. Bana mbare oranyore unyure none nyasole
okoba yemechando onyura marua okoba yemechando Yes. na kiago kwanerwa airane No no more. more sense. Okay. Bwana. Bona mheshimiwa gwatebire muno na samangana iji computer kuri ndo siko so se ward ya ibeno no nyani county ya Kisii ngima abantu bari batokorega sie makono yemego ya magoko eyuere tutebe masonari na twateba litangani no gwaka matobori murubiri kyobwate naende bono sikorigererie amaguta mentire basabange konya nigo bare gusino bare boda na ki urata kandi kurushie biego biribire boda asigocha segasia magoko birubiri kierororo asabari batanyare go so computer Ase bali batanya usa computer. yeah. Kuna bono iga abana bali barengi tayari. Na baira nyaore polytechnic. Okay. Baro bono iga bagosomegwa mangana yestima, mangana ya mache, abanda mangana yakorosie tukia. Yes. Abandi bare Kisii polytechnic. Abandi bare Keroka. Na indi ningendete mirobali yoko improve chi polytechnic chirali ntubate irungu ntubate na liangabi egere chigas chinyingerero chire asensemo yamaboko chi talent na sukuma na request ministry njanga nchirite school yebe no secondary. Yes. Wano ni chake go train abana kominyoka abana mupira abana gotera igo mbabwate recreational ground igali sibarakorere mbabwate yeah. abana no chamambi bachakire gocho nande yene atweyemo enene koranga na kitoko koratokonye abana baito barusko. Okay. Mbio mono kigima ayuna igatiali agendrete gukora kana ase ward eri ibeno twachete gali kertwale gusumike mete tugache ward yawo gatwali gani bya kigima ane twanya konyora baraga gatugwa kirenga mbiamono igombiamono kertwache gusumike mete gali ya kigima eli okwene kinga na intwe twa nyare gusuke kerengo kende tali kobere studio yoka kole na intro tugusumike mete wikabona timete mete eli watigete koma go ikabona metete koma yeah. Roche buna bana on this TV na management yonsi beke gali maguta ibogulie meteto lentere baminda ukolenda wokango tusinye interact tusinyire metene ngende kolendwa yes na ndego kina na bana zote ngaki na nditara marole to choro to kobere kiriri ndio mono kigima bono tikatusuke se county me twara kwanire make igoro ye county yao yani ward yao unogendrete gwikira boniga amangana beira mange imeye county ya Kisii gisegi chinyinge njirororo ayeno yomo egatia balia bakomusiro mugabana naende kuwarorekanire kigima kurange no mugabana kigima mugabana nkugosigware ngatarakora magende rwande gwikira boniga nabone tugwakana chi bill go se pending bills chirichiroro gwikira boniga ande bare bakomotebina ande yake gagwakana no motego murigeti mobeke ngori bigoti na nakia gwakana chibesa chiri chitari go se chitari chitaikiraneti kolengana mune bwene to gwikabona asiri umani ligendrete chinse moibere kwarora bono gotebekanere omokonyi go somokonyi bu mugabana nero nganyire gwikira boni galiberere lire se county ya Kisii magendo nara agendrete gokorekana gwikaboni go sine gisegi chioka twakwanire nga achiri no ibeno agotabiri twarosiri chipara igoro narogeti abana side ya 200 yes ase ward ibeno amagendero nagenderete yes chigodi chine chiros charosiri chinasari oyubo no goteba nga kindi nkira korekana nero takere gocha ase ndisi TV atebe nga kindi nkira korekana yekogera aiga tali borandi tochete ntuli barandia siasa tolentete yes na siasa wikamomane wikamoseke yes nse ikite yo ase county yeah ayimbo no kwango sire ngomokonyi otamire mukanyu kyara njitinda ay turarora kindi gyons tinda ngomokonyi otamire yeah turarora bakabona tinda ranga ki kyara tarakwana erupe komanyene erwe komanyene tarakwana mugabana tarateba ngomokonyi otamire oseri omanandiro na intu tokonyara abantu atangaki mokonyi otamire mbaetaine ayon tindanya ayo tunyamaiti tinda nyarra antinyamaiti gonkonya igwa okay ikyagera igakoba official eitomo konya soke atebe nchina tamire gose omugabana tutebie omokonyo omutamire elina liura atebe linda atebe lakini ewiki ya eta nkwarora mangana lia lengenya bururu galia chinkwana maite tairas muganyeri alikeli uko mheshimiwa
na umanyete na ki enjera nero muntu arakora ibintu ngwaro wecho mu sangirikano lyo linge nyabururu aria chinchera kwanete na omokonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii no mu women rep n'abantu egati yabali barenga sensemo y'omugabana kurende chinkwana babere bagokwana ntogoja kuganya irube guike koro kinga kiba tigiro omugabana bweka n'ebintu bisalegete igogo ikaba Kenya gusaba Gusii bali county ya Kisii bakumye Nyabururu yes mokonyi bw'omugabana tarengo Muntorengo Mheshimiwa Senator yes Onyonga Musiko Onyonga women rep yes Mheshimiwa Chabet Mheshimiwa Soro imbale ngoro na barengo Mheshimiwa Onyonga na tatenga yaya ibintu mbisarigete county okay ekerata ibintu mbisarigete mokonyi tarengo atebe mbisarigete gose mugabana na tarengo atenga ibintu mbisarigete umaite ibintu gusarika se county wona tutorabuna MCA igoko bioro kiguna maliko igomutete monyore document yelikire nsimu manyi gwanjira nanga mokonyi bw'omugabana orule se county ya Kisii gosa akwane erebwe komanyene lakini bono omo senator akwane ngoruro ne kyureira mangana yo senator kayugo chikomo ekiagera ababa nyene kubaro kanga bekwane ewan iko gwikira boniga omo women rep bwe county ya Kisii omongina Donya Doris Toto bado no alense mu y'omugabana muna akabeire kurumaiga ekine kyokoteba mwishimiwa timbwa tikento ndapimerenga obwancha nigo soko bamo ngakibonga ni kurumaiga tatigamanyete kiro muntu nabwate epati agokora omo women rep tobwate Donya yes omugabana tobwate Simba deputy governor Monda tindaro ronde lakini ali asogo kwana Donya kwana alenga yaya bintu biribya bending biri nchira kanwa yes nende getangani na ya tegente kitangani no mugabana oteba bending biri nchiro na tagete kuchungusa chirichiro chirichenwin yes chiakanu echinde nchiro bagoteba nga embeo goseche bagoteba na chita bandi gasi meremeta koletu igobo na bangetenga okorusie chiembeo akane echichirichi chitarimbe okay gwikira boniga mwishimiwa tigandara go lirube ndrega igali ko tebe kana korwa service yo mo senator egati ibintu biriago teba ose demand kiriya bwate guchya so mugabana ngaite ekarole se assembly county ibintu mne bigo ikobo imanye atamna immediate implementation and operationalization of 2022-2023 financial year budget estimates nekimaene teraba operationalized munago teba ekera nole se ebunge ye county ase bunge gintu kyo gya kwamire ekiagara kuna bono ebintu birito bangete lirubelio no mo senator oligete kwalirorire twalirorire lakini ase social media omaete assembly ntori kugamba gento getari kiri goche speaker nkebegi kemaine nkebegi kemaine kogera ikito nyakumanya gikimane kyo bolime kekogera lirubelini lya social media ntubuna ba MCA igento togo discuss kose bono no mo senator na maite ekerata getoge discuss omo speaker gakurikerwa yes egere to makoge discuss assembly ekebuna kera za social media yes ingeto usikaneti na intino korabuna buna marubanda goeta yes igogo gwikira boni gayo gotebanga a budget estimate ya 2022-2023 ya ikira niwe na terike maene buna atebete bono egento bagoteba umono nensemo ya bending bill echi oronchira akanwa no mugabana natebete nga nacholete committee egochungusa nga nchiri chibonete gwakanwa na njiri tabantu gwakanwa chibonete gwakanwa yes nateba onyolire chibonete gwakana bono lindi nabateri bakali gochiakana chiri chinde bagotebe chiegasi ose chirioki chiro chimanye kwira na maega okay totsuke mutwe ase engana ndenere gotebekana na ande yake kolengana naye obisi y'omugabana aino mwemse bwe county ya Kisii
omisi y'omugabana ng'ayeberete motonto ne stadium gose ng'ayeberete neri arengo ngikigenderete ororo bakabona ikiara ngotebekanire ng'a operation chinyingi chikale korekana bwo mugabana njiri koretwa azikibwenerete egento obisi omugabana nero obisi munagotara yeah tigankoboli rero ndisi TV obisi cheno kaichire linyamataro embassy nanga gochaga ngankintachira nyamataro nachire Camelback ngwacha Camelback ikira ngwato nyoro obisi no ereki asebono iga yes no mugabana nabanga buna into aba MCA buna abantu baibeno yes abandi nabagochaka abandi nabagoche town asende na obisiere yekogera bo mugabana nirindire n'abasikali ba Kenya buna atianetigwe yes igabete a property ya serikali ogende omuchi mu mugabana akurwaniryo nabako masware kino mubwe nga kwandwaniribwo bono ekero tali buna bono inche monta iche murwanirika nabo agonsora mbwe lakini ekero ntali kuwakilisha abantu yes ache kondwanika yeko banero jete konchegia igo jobs chiri wo politikoruka nancheire kimachiko yekogera asale na obisiere ase omugabana ongwaya arenge nando obisieri arenge ne assembly tomoete yes netakeire omugabana agachirwa obisiae ni nyumba yaye yo komenya yes akarora ilinegendete gukorerwa renovation yes asa assembly nande basabete akabika obisiae temporary stadium yes stadium ochakire konyerosia yeah ebiragita no bikuoga chibuse no chire igo gako gendo egere ragie gocha yogererua ne biragita ne chibuse mushimwa nkiekebe ositigankobolie balia abantu bali bande batali gumo support yo mugabana mbabe no moyo boko genda paka buo yenkanga no bisibanda gukora services yo komonyora libale go komba no nyumba town igabera ororo asare neutral ara montara agenda ororo ko mukwanira no mugabana bwe county omanyete watebanga bali batamwanjeti yeah monto mutamwanjeti nebo bisie town ya tagocha yes igo oyo bwatokogania inagotebia imitinyale mekeiga president gatotebia Dr. William Ruto yes togende abantu akamate mu request baende State House Nairobi como kwani yes akagenda Kakamega akaturangiri gochio mwachite bako mugabana na chieto tuachite Kakamega yes Kakamega gatotebetie nimaite mwabwate birenge byo kugenda Nairobi yes Nairobi tali nyomba mwale gochikora ya State House niche mwale gochikorora nabarangiri gochaga iga ekiagera governor is a moving office ne institution yegonju kanana na tene pare ichira tebenge ichire yege chebekwe pachetero sigwe ni ancheire na bakolere meeting inse yomote ni ancheire igukorengana naye muchando toyo mugabana kubeka bisichaje buwa ye mutondo mnegotebekana muchando toyo ekiagera chiro temporarily obisero serigu chibe bono igagocha gwikaranse galime ingano abege tobisi wose igagocha kombana ndi nyombe ndi town ingano abege tobisi kiagera na kige kogera gose chibesa yes na kigora chite stadium teri gwakanu na ndi nere imeye town kana negenda tekorosiwa yes ekero chigasi tari stadium no agocha kerega siere nene na kwanda kwa manyora mutondo okay korengana naye gwikira boniga estate yenyomba yo mugabana gose obisi yo mugabana elimu amwete renovation ngaya ikire ikera kuru mugabana yo asobisi no nyanguru maiga ngo bayarengera renovated gose kera asobisi oyo no mwako kabira osoire ngaye berete boniga estate umaite liswali likolire nibuya umuengineer nero maite kwira ni kera tisomere tikomanyanga ka estate ndeba no muengineer
lakini ekarongo etari kugenda assembly Yes. ndochinga chikoromu ya wekiru Uh-huh. ya garigu Yes. chibundi nchiro negenderete koba Igo asama tukatalia matambi kujimuntu mugabana nguru wale mutondo usinguru wale stadium mume achiche kobera sicha bisizi asikiro monta ko monyora neutrally. Taringa nkuru wale mutonto Ehe. mutonto no bisiende yemo Okay. yoko monyora ngaki ni no bisiende ni stadium ne yende ne itotagete naki ebe obisi eri neba ebinde mbirara akorere mutonto Ekintu gikwera ngukuburiga muno iginega tie bintu biri ekemo kiabo biri mo senator agwo kiusio mugabana nga atari gukora buya igikwera nkuburiga ne yumono naki ayi uri orange no mugabana nabo igo mu MCA utagetemere mekoro se county ya Kisii ninki obisi etachira sare neutral ilinde mere mekoro roche bana na como senator yes obisi aigere mobile mwana siasa tayo Kenya ngima obisi aire ali ase building ere abachumbe babwate obisi parliament yali tarire isikubanyoro nokonyoro bakuru Nairobi baeta igo kubatebi nganki mokora Nairobi na kiere igo obisi tari issue monenene lakini ebintu tegete byakorirwe ekine kiyende kanene egente na kike kanene na inde naba inchini gomba igwete obisia rakishwe ebe mugabana abandi bamonyorero asarange kiarte kiro mundu ranyo libaga yugo ikauchimate mutonto ali mutonto kero konyora libaga nabokogenda onye turi konyora mugabana ngochale stadium okay onye turi komonyora stadium nkogenda ali chikanisa nabokwanyeria kolire kanisa oteme chando yao onye toko monyora kanisa ngoetara matanga nkora tara rotenena igo ase obisi aigero moving office okay iyo mono ingane ikwanyi kwa nere exhaustively tika tutrimbu kenje ngotebeka nere na inde gukira boniga nona bantu kwemurungani balena ande yake chigasi gusemere meko egwa nobu kenyomba imeye county ya Kisii inumna balimo ko ligererie meremo mno mugabana akore kiara inere gasi ni moko oversight yo mugabana moroche gusimwege netenga ande yake meremo tena niria senjerere ngia iyo ndatebe propaganda asengencho buna incho mu MCA yes korwe service board twanyeteti yes matukane tarahera gose wiki bere nchirahera service board nerekolika yes mbono turachachi service board ekere mirimo gucha gutangaswa yes. nambara ibali ikiwe lakini yokotenge kwa na ni abamu abo county jane kolika saidi yomako yao konya nibi na bile report yes boni bi na biara te ku report service board ya katege ya chole tu ikobono tutange ukagirana na baiba hoja kulikwa atarari lakini mabagana rali mugabana kwa tichiku sorry mugabana rali mugabana kwa tichiku choko chola constitution perhaps ye ikare serikali yaye na mabagani ya bwana chikuru atali kuwetera service board ngedena rali wa kwa kukabono aso mugabana kwa tichiku kuna bwana kwa tichiku wata baba Steve alika to studio yes muntu takwa kenya na kuwa na Steve it's within your powers yes go pale onye jemno mu MCA na te ngudi ko monterebo taria yo to monteka ni ko jengora ko monterebo ki ko ko uriyo sayi onye ya secretary iche bwate chingu muntu pinto bire bantu bataba chondele a constitution yakotenga igaiga no bwate chinguru igo kirio bwate chinguru ondeta bwate right yokuge challenge yes biamano kigimo mwanchu murigereria bu television and DCTV magaro bengi ando sia soberete nigotogendete no murubiri obweke umbu magaro ba yabono nigotoli no mheshimiwa Steven Arika gose Steve Arika mnanarete kumanyikana mono kigima kurwalise ward ya ibeno nigotogendete gukwana mangana mangali agendete okolekana imeye county ya Kisii gwikira boni gambale bandikire chi engana gali ensemo ya Facebook gotebe Kevin Omburi Kelvin nikateba watching from Lolongo live yo Mlolongo nigotoka alise county ya Machakos na boigo Isaac Onunga watching from Doha Qatar biamano kigima Mori Nikerubo watching from Gulf biamano kigima Peter Omari
watching from Suguta Nyamache niko ndani ya show Kigima salimia mheshimiwa pamoja biamono Kigima mheshimiwa wakwani iwe igabo naleganero goteba ni former uliza mheshimiwa mbona walifuta ndemo kazi ama ni siasa tu kama abagetutu igoto igwete bobe Kigima Pito Mari omanya komosigeta goteba good question abego naro kurukugweri getegeri teri yako former Kisii governor Jared ligagoteba Pito Mari yes atajibu nere na bobo nao amusindikisa igo babori libori mapema Kigima na tegete kolibori kolende ayole sense meli hende Nimani tenga waziri ulinga samanga na administration moske nero kurukunga Alfred Ndemo na atigetu kwememo timati osino manyete osinaro orate atrai mangana wata personal ndola wenga na atigetu yes igen dogo tevre kile kanaro je bitebi jumnu moralia we kan confirm usini kimaya igonna confirm tinga indeed otigiri kwememo yes no onyo tigeti kwememo turamanyika tigeti kyagera igero kiri yabwate yes yokere within powers chokugaba iye gabana na lora karo moralia mbiya tumwanje tegeka yes akinegera kwa mutigiri mbere tanto bwana tukubolinga iki gosomora byo twanje tubiga atigeti yes igo negasi yaito na intukubolinga naki dematigere tukwemero igo nayo endete kubulia mbora no mugabana turabori yekogera tumanye kyagera asoko molika na komubuta igere within powers chomugabana yes yabana Biamano Kigima oliobori libori elio nkaite koiranirigwe bya Kigima kubwatekana no gotigwemeremo kwa oyukabire omusi isi korwase county ya Kisii nalo kwa Valentine Momanyi korwense meli and then got watching from Suneka what happened equation ikwa boliri ngoligere inde mbaka ndaimbaka and YouTube ugali aligere libori elikwa bolirie aligererie Victor Mbaka libori ndre Valentine Momanyi akobolirie igobono nayo bonete kuliraniria Kigima ekiagara nchetingo nyara kuliraniria ontebie elinde nyare kuliraniria Kigima biamono Kigima geronge ndete kuligia che SMS chiri kwandikere gocha inde toboli omo MCA bwe ward ya Ibeno mheshimiwa Steven Arika kolengana nali agendrete ase county kera reno yomo bwa MCA bali ase county ya Kisii abo igore sense melia egosege tobokorari kurwa sensemo yomo governor Kigima amatuko aitira makega mu abwato muheganya mache gahali okorokana ko bomonene Kigima mbale bali bako bagosia badebete na ego mu atumika chibesa chi serikali ye county ya Kisii kogenda gosherekea chi birthday cheino kiara na koroje mutu ali mheshimiwa naye kwarengi gonchora na makondo kwaerelio yokwana naye kwana igakara bagata bamuliyete chibesa naye no ulime nike maene muliyete chibesa chi county ya Kisii iwante binga ngora chunguzo ole ikigwa chunguzire na iwante binga ki ekitinda chunguza ndevi omonyego ole nginyamache yes besa chia serikali togo chakonyomukia okorero omonyego iginta abantendi kitanie bagete kaya abantu barweta abangeiga nandi na kiga na kumanicha abantu abange yes yekogera chibesa chigotumeka ase county wika chetigu e budget yes onye mukabwate Thanksgiving uchibeke budget igende Nairobi eba approved yes inche na tebire iganga na bonkuru 500,000 yes onde bwensi egwikie yengi mogwa sokinga ki echi ne chibesa chi account chitumegete yes inchi gwite turere kuruga iga inche personally como 500,000 mambionte vinchirente studio montalente document chikorokia manjo murigeria olionde bwensi obwate evidence nga chibesa chia tumeka asokobe komo yiga olia omugabana sherekea birthday ya yesigiti kya Nyamache anye kubwate evidence ase bali bagotebanga ni chibesa chi county chia tumeka mheshimiwa Arika na bwata $500,000
agokoa orete evidence iyo goicha Ndizi TV nera rete chibesa negunia ejiateba chira $500,000 elinde tokohe egochiabwekera gwa approve ringa neke maene kigima abuna se bali bakubodi bolina ande yake chibesa chi county nigo chiatumika asogokora umuyiga bwo muntu nyene mbia mono kigima se bali bakubodi ali boli munelio ngaite mwanyore lichibu lisaine bono elinika retoka endrete kuna kuliria magocho momocho ali ale seri ruba liryo mo senatalika liko mochumo gavanana ayana arakolete bobe egati yabo kilikia very prominent kuzigendera kwa pia elsewhere na mangana yechi contractor ayitwa kwa nere kigima nambale batara kanwa goikera boniga echigendera koleta liberera linene kigima boniga yatebekanirenga ande yake amatusi naragendete kuruchinsemo ibere echo chikuruterana timaitia ye munumura inoro chine ikio experience yeki akigera ekero moyega bwo mogaba nore kinza century chikurutwa uchese nsemelio omoyega konyoro mwishimi osorale aboyego bono mbacha mbaka betimu ye moneje kolengana munumurai integrity chapter 6 ye katiba yense ya Kenya nabara yaba baro oroche ngwikira nibale kerenge ikiagara chinkwana chigokwanwa ali amatusi agokwana ayande mbateba na igwelingana echokorandi arutwa segete imeiga egiye tarenge bya lingana linenderia kwane twabuna abantu barulense isiko gocha goto ugamberaga kolenga emnumurai norochi ne inere njirengi yatobonete kugenda gaki muraria ntwesona n'abana siasa abana siasa bakubwata na chisati maragobo banyona bale kamel bag bakunywe chai abana siasa intwe ntori kemaene nabokoro yora miro monto mambi kwanyora no bale komo yes tiganko ire example ke bapingana sana na muskerera moringa yes bako kayunya state of star tacha bakatenga utago tacha toka umukonyi bumura ibwisa kabike metego bakagana na tago tacha kwa mara state house awalenga alipanyega liyomura murumuti kwenzi ya Uingereza akumolinga hapa ni wapi awera alikuboli igetana kunutie ngai metegeri gachakwa begite ya igere tare ko koroka na andake na bumuta kwa mtu kwa tete iko donya women rep yes senator mheshimiwa Sono na baro mheshimiwa Chabet urengere biaro yes to bira mono ekiagera mambi gokonyora no baramo naye mo toiteine inturagia lakini bali no bale ande banje ande baigwane yes anyega to kabuna ekero ko watch igemulire ya lesori na bokoro muntu wako kero aikwana kolera kaba mwitire ngombra oyitago chikoba lakini alikuwa wesa musa imokire gochigoro siasa na bere ngenje kabiri ebi mbito chande bine bito biko arabigocha bune mbura na ndibyara byamona bono tukatukwanega asamba tukabwango iga abanyanyimbo bantu mukuru yese mu Nairobi gochese county ya Kisii gotebekananga obukibago mburi imeye county ya Kisii naende niko bwachaka ekere serikali yero gontete gukoburia maburi ya kigima ikera enombora ibwe county ya Kisii naende ule senior leader we county ya Kisii gana ndi kwa beire se county ya Kisii azama tukamangi nga obo group mbororo bo achiriga iga bo aletire egentu getalikia bo nchoreria mboli kokolekana ase county ya Kisii ase njerengia ase na inturagia tuwaterane asoke uvago serikali utuma basigani
koranga na kiwa wakene Yes. nibyo mbira sekatiba na nene marebe notakere twirigeri na ndituligeri. Lakini kama kuto poja usio mugabana ibalende abno kwa bori kiagara boro Kabanto biri kulingana abatabete kutara barenge kera kwaroche umugabana w'ubugabana bwo bakire bica umugabana w'ubugabana bwo nera na boranye boromaite obisiye umugabana ni gwate bitebine yona baje iga bagende bakwana ni mugabana yes kera kera ko bakwani bamugwate na bakwani tebiya katanga tukutara tani mugabana kigana nera obisiya. okay mbio wakwana ngene ngene kwa letemena baishimi wagete pale bafa biwa abane pale bagende tekolana o ande ake abantu bakiri baba family igita nyigia ebite bine cyuko birelate na siasa asoko kwa ngoko no bachambasi kwa kawaida kose kirangere bole express na siasa No watabanga yetreta kere no malembe. okay Ekogera ekero chipativere chikenya korama na kusukunya kuma no kuiga nali no no kuba kwa sera nini. Igo no watabanga national county government tiwana ne ekogera konya no ne keba ogete kuswaini. Ikurwani ketebenga national yanto na kurwani. yeah Kusege kurwani ketebe ni county yanto na kurwani. yes Igo security na ndete kobe kuna ba nene bali batende security bateba yes na security twins tubwaterane aso usiri wo ba. okay bioblo kigima mancho muligeria unana ko inulia unitangani niko togendrete gutwali kwa na ite kuroba ya bono niko tole na mheshimiwa Stephen Arika no MCA kwa sababu ndio yebeno obo iko no murai kwa sababu county ya Kisii na anengamo kwa sababu county ya Kisii negatia bali bali sense media ndio kumukwatisia omugabana igekera kora ko musiki kigima gaiga go ikatu tebi na ki egendrete kigima kwa seneri ya imaria mungwana kwa kunyanere pastor kwa Edward Onyingwa akoga na pastor Edward Onyingwa mkuu kwa Pomariba ebate watching live kwa nilio mheshimiwa Rika tiga bakwatisie egabana emirimo agendere bya abande niriyo byo kabagenda tuwaka byo kigima asukukwana na intwe Charles Okelo abataba behind honorable Stephen Arika 100% abagatebe go bya kigima naligero ko perform akisi gabana jare na ndege nalika kale nigagotebanga next question agotebana wale ghost workers walipeleka wapi juu wangesoma hiyo list wa Kisii na Wakenya wote tuweze kuona hebu aseme ama ilikuwa ni siasa tu kwa boli guliboli gaiganga ghost workers ngiba chiete bali batebekanite gwikara boniga mbabu tetwemirimo Gusii na kimota somete list hiyo Ghost workers mugana tetenga abantu mbaro bari kiregas na abandi mbaro bari kire chitera bachetaniti atebeti bintu birirende bigochanga ghost workers lakini na intuntu aboleti tonyore list ya assembly yes egere torenga ghost workers ya mbarabi lakini kemachiko service board nere bwenete korente list yo bono service board inja soete bono turamutengi service board ya soire tuange list ya ghost workers wali batayo igoli swali elio tuliganyete kiagera igetangu kialengo ng'elisi tariko soka ghost workers service board ya soire byamuno kigima yego mochikorekana nande akeliya alikuwa jererake ekiagera kuikekera mwarusetie service board eli enkuru egero ebikaro bya begetu amangana agategererwa ikarusugwo gwikira boni igekero yasoete igande akomugabana ali kwagerera kurusia abantu bali gabana tayerereti ekiagera egento gya delay Riri service board yero tuachete na into assembly turaba MCA 71 yes 69 tuga kaisiko nga service board yesoke erusugwo na barabo kemachika Kenya kimwanya bantu bakaramba kola iribiya bakagende koti ama tukayonsi ne koti konya edirete process yes
mbona ikina gya tugutetwe bona bachagete igotayererete nanye koleta the right time lakini naba batagete komanya obumaene bwabo ogoseli gwokotogo seli gwa tigango umuntu gatatu ategerere umuntu gatatu agategerera oyora ba church bakaranga yaya ukurusa yachagete biamono kigima nalege gogoteba Fred Anyona from South Mugirango igaukwanirenganiria ndemo kurusigwa sekerogo gagatana mheshimiwa ndemo is not above the law kwani akisimamishwa kazi kuna nini watu young people wapewe hiyo kazi biamono kigima sebrengere biao Evelyn Nyaboke nigagateba thanks to our MCA for the good work he is doing. My request is let him talk about struggle material road please. Ya Nyantrogo wachete no mheshimiwa Muracha MCA Kuruba Central tukarra mheshimiwa Zaidi Janda tukamo request epare riri bagakonyera osikuru Nyantrogo bakomo pako material agancha nkonyera osiale kuru Nyantrogo aitani eke material nancha egento gedireti konyekera gitagia chire kialemire egento gedireti nembule yatwa lakini ndo chenga yachakire gusa unego keiga nere ne pale yi nkoro square. Okay. Biamono kigima aboigo Esbon Momanyi tuned in from Nairobi Rongai Omuralia biamono musike onyonka atigane omugabana musike Simbarati akolemeremo biamono kigima asibali bagenderete kurigereria kaite tugotokanda umutima ko musinini tukoirana tukwana mangana bera tutoiga elinde tokole Vincent Ondwari engana yao kigima ngonye irorande gusigonye kwanande ekero twarure mutimuko oromoke igo bya kigima ensemo ya kabire producer twachira sole asinchira yo mutimuko. Ubwansu bw'Gusii Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Jumapili yenye asumuruguri wemisa Jumapili na Joseph Mokogoti nigara korentere ekweya ya St. Paul eyemo aseyemo kurwase kanise yuo nincho twegokie na gusanga nabaralia bandizi TV gochakira chisa ikomi nseyemo ya Maragoba Asamaria tangoro kwa Edward Mongale chairman ya ekwaya ya ito ya Holy Trinity Jumuiya kwaya asili tukulia Sunday kitariki 3 ngo baharigania abakristo bons n'abana kwaya baito St. John Paul II oroboti tocha sobonge agar tusanga emisa iliyo togendere kurandia injili Uwase kanisa Yoroboti Catholic Church Mseya Kisii Parish emisa Jumapili live imeya Ndizi TV obwansu bw'Gusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeka roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV ubwansu bw'Gusii.
2023 inyora na gitu kuria na gutu bwateta siana na kigima kuruga iga somo bugani ukamen park gutuka kiugoro gaiga murubiribo ubwa Gusii Urban Blaze ngokoro lengo mwaka omugima igobona igotwa soka isiko kina Petronila kina Miss F igotwa mieri omugaso omugima nabona twakiri gukora lituko elinde tukore no murubiri obwe Ekeumbu bia mono kigima saba saibali abakebaika na ko mieri lituko lya lero kigima na gukora Ora SMS ni chini kicha bichi gutuma na gitiganire bageri ko soma alisimo abori amaborio kwishimwa na gaiga elinde anya rekwereria bia kigima tinde tuko disco igonye kwa boria libori yao chinga kina chechi echono ngoche kuri ligeria kigima. Hello Nizi TV ambia mheshimiwa Steve Arika hiyo barabara ya Timani Getionko ilitengenezwa kidogo sana bado ukiweka mchanga yote matope tupu, hata tunashindwa mbona wakalima barabara bila kuweka mchanga. Ni Boniface Kenya kutoka Timani. Inobu maene tiraera lakini ero siringwetekere embura buna yachite na abantu akorosi nkuru staff training negenderete. Okay. Binte biteringa byo kubirosiri mu biere usoro sine palebe permanent bigendete korosi wa kano mobolinga estate yerbano ne yarenge eyinere biyamono mara 10 kubwabuna yarenge na yarenge tangani igomro binoro bokorosi bali omorobeli noro bokorosi pa kogendera korosia. Okay. Mbaka emyaka 5 yekogera kerto gambete na staff training epale linandenje ire tweyemo yabo ase abana bacho kobundizerwa na kiepara ekorosi kwa kurwa staff training. Okay. Biamono, Mark Korwanya Miobo Otamba, congratulations mheshimiwa Arika asa magendero gukora. Biamono kigima abantu mbaro bakwa usachichiro cha Kisii County mbana gwakanwa emitio 14 14 months igo obo maine governor mbuya ale boli igoro ya mangana yo tratiga bo gwakanwa bokwabusa. Yes. Abali mumbaro be nasali babe ECDE babe myaka 10 batanya kuiru permanent. Yes. Emechande ye Konyere County ogotakanwa nona bali mugotairu permanent ngoche koruo exenyencho e service board yachire. Okay. No ina be chiro bono abande mbache barusi gukuru kwabusa baye gwichigasi igo chinga kibono chiri umugabana bono abwanete gochaka gochachiwa mbona abeire asset obeire complete. Okay. Yeah. Nalibone mirimo ya chakire. Nalimero ekiagera onyore service board nyore chi minister na international na MCA bono kogera onye na tobe studio yebuna torendi TV. Yes. Onye munchinita iyo galia binto mbiko babuna bikende retako baiga Mbaka na bamu abonye mbayali bono bia mono. Governor Simba nigo atraikira ni emirimo agokora igagotana mheshimiwa Steven Arika nigabigite nyama monwa na takonyara gukwana bobe guchia somo governor korokane getalingero mugabana akoire egetali ikangeire nchinange tomolembe gokolegas ebintu tari gabana ukorwa omate na abantu okorra anto itumbaramanya chi project chikurukuru sublocation goetera public participation twachamba ka assembly twaranga chasoira se e budget yekogera kiro muntu nabwate ewodi haye akora. Yes. Obe tubwate ebintu tukucha kura umugabana umugabana ne intu tokumweteri bake budget bade ugo mugabana abana takoba ni intu chibosi chegabana. Yes. Ekiagera ni intu atenga ki budget yetie na intu tutora eti nkoligere torenga epale yabone kogenda guchikirwa nero. Yes. Kwamanya gwetie igo lakini ndi bintu bine by'umugabana uroche mheshimiwa ande akerende nteme kubwati sisete mnateba mugabana nabairite baka China mukagenda mugachikorara ra China ali bintu bikorosibwa na inde ubakire chi milioni ya 30 na kianda
nayo chire igoro gutwangira ajiri achire buo no tenne bori orusio mugabana ligoso no mugabana turakora buya inki buna bona na gotebi nga pending biri ba inchi nimbara akanwa igo na motogia na motogia yes aso aya kolero buya tiga tomatenga buya China ntu achete tugatara tukasoma mebingi baka no kungani kutokungana nga chisese konyanyuchiro chininchito baka China ngatenga ngange sisi kwa jeta rongo atakunete sisi ngate ungesese cyale korwewa yes abantu bariete kerenchara yarengi no mbona kero gusaba mu China sese igenga kwa murama goko mogeche okay igo ntu achete tukaramangana yesora ntu anyora chi project 1 2 oche process negenderete wangu iga ningiche studio ngotenga ki amatunda alia mwachete China ararokanire lakini oroche binabona mangana sabana janyote sponsor negenderete sponsor ya Pangbet nguru China yaruete nega tie bitu biri mwanyolete kara mwachete sabali eli wano na sauti mugirango kwalo chika bano gukana nga magena tarusi wairu Nairobi omonye no olintu amanyolete gaba no kumuboli nga na kiora Rusia magena tabaka ochikorose chita Nairobi ibakakolente factory ga okay agatoira togikaranza gateba gaki nenchi na chite Gusii monga sengo beke factory mukandina gabana kamateba no chobwe bange oiche tokoyase ekiagera ligena likeria osigweta obosi boli bogotigara obone korosi gubole choka ebintu ne binge biko base benefit igo China tali tuachete kuligereria tali botali tuachete tuaberosiria besanga ngotali igachete gotoigora ebirengererio tororenga aba China barabange kubaitu inkitora some kurwo tochegaiga biamono kigima na ndengendre gosome SMS kuchinsel Hai Ndizi TV inche speaker Oendo ondwari kurwanya bisabo nkwaneli mheshimiwa mbuya abangete emerobilio yaye buna bono omorobilio bwa jiri mbuya ole mheshimiwa na isaine na nyale ibe no word goika MSA ase ensemo yogosira omugabana mbuya na inde aise ese konyalekana tiga aegwe na isaine koba intenenera omo deputy governor Kisii County kolengana na Oendo akorukwa speaker Oendo ndwari otebeli bagelia tigalete onye ande yake omokonyi bo mugabana ochire oliewe nole ange ko libagelio ko mokonyi bo mo deputy gosomo deputy bo mugabana ibagandi yo litigalete inchekero gongere no bwa MCA lakini oraliego nole mugabana na deputy governor noere teraru ororo unless nero kwa document omutenga ki ibagandi ro liatigalete ndandirinde ndiratangaswa magana ngalego narakanya go kwano mitandao mate mitandao siku hizi garego kwanwa ande yake birengera limbiro ororo birengera limbiro ororo byo mwake kikoro kisiku okuno batebe kana mato moralia na mimi bali mira changa ngura para mato bolinga ngungu kikire bali ngungura tani ngori ngano moto kana mimi ngi bali ngungura ala ni chara yanirire igo koteba na mugabana mo deputy governor ochire mo deputy monyene tara kwana ochire mugabana monyene sibara tara tenga mo deputy ochire aya nama kana turuche social media to community ngaki aya kai bamanya kitaba ese ko banga ebirengere biro byosoka turuche akiri bo affect mo Nyamira County Kisii yara bono mugabana igato musa kuchiga ira mokonyo ne ro musa kuchense bei turuche na ese ko bayo ile event tera kiagera Kisii County ne yawa Kisii kiagera tukuta kwa mati na kika mami na ro kwa msibu ibe mo koja kondo nindo ya mara tatiera ko ko mechine onre barika ya mono aseberbo ebia okora omrene akobugaini koranje rema ebara ya etaracha ekogenda rialusi puorora goika nyankonda friends oyo no mulisi Joash kurwa
ekogera okagete omweshimiwa ninki ekogera okagete omweshimiwa obugia kumu ward agenderete osubuligwa n'omugabana agenderete osubuligwa n'omugabana nchereki nero bono nchereki agenderete osubuligwa mokanari kwegwete nona nakia ingiga yesebo ya litukuligia lyo kuchinga tumate ndigia lengeli kuchingira kutatiga no biro tukira ngo kwa so musakire kanori yesebo ya na kitoko kamata lili ya chile kolende nonyolete gago kuo bilwa so musakire kanoyo ingol koge no mheshimiwa ya kuko so magara ngati no mheshimiwa kulingana nili boli ligeta ko boli na bona mwanzie wa kukia kumu ward agende to kusumbulwa no mugabana kitinda madanga sinalo mutaka kusumbulwa yeko gera mbono kwante biri kusumbulwa tumayi mheshimiwa mensa igen tomanyite nkeri batetenga epati ya moire disciplinary action Yes. ase keratemete korenta emotion yemo epati ri mocholete ya ODM Yes. ncheba ntikumanyanga epati yubuna ya chete nere atete como discipline ekogera inche gonde UPM member bagatebe epati ya mo disciplinary bono no yubuna kante biringa gabana nere como sumbuare nere nda chemboringa na gabana na kyugo sumbua mwezimiwa mwensetu Otko buli omugabana igo. bono lende ekogera na itubata tinga ibata tinga ni epati ya mo discipline Okay. turuchino yotebire no mugabana bono lende no mugabana nkumwikera Lakini ndi bottom line ne linga ki umuchando noro eteta eta nega ne party gozeno mugabana ogosumbuli ngole gatia. no yikara birengo sumbulwa tugende tuwente bocheme tasumbuliwa egere neranya chiga kichinyororo cyo gukorera abantu bamachonete gas ekogera judgment nero kiremya ketanga. Honorable Stephen Harika has proved that even though people got it right to have him elected, two, we elected people into different offices, and 2027 is not far. We are the filter. 3. Stephen continue supporting etaya. Nyasimi. Biamono kigma Nyasimi asinkwane yao. Njira kwacho kama ngana hiyo na wanamanya naye. Hello Ndizi TV. Honorable Stephen Harika anafanya kazi nzuri. Even though word we are happy. Tell him to unite and support the governor. I'm Justin Ondimu watching with my brothers Stan Ondimu, Engineer John and Anthony. Hi Ndizi TV kebati. Mobolie emiaka ebere erahera. Bila gasingiya korolekana ase county na rusio mugabana ama mocho oyakuru kwa kerubo igasi inchebuna bono gondo muntu boko ibenu igasi ebete ba ibenu ngiya incho mutanga ni wakerio gingo mugabana agende kiro muntu kire ward tigecha chu mugabana kobwaye inchebone kero muchache tikobwane tindarra magoso lakini amagosa abe mbona kyo bocholi bokoba no inchebuna inde ibe no kero ekengeli kya mama ngeli kya tata kini kero go kya bantu onye tokuba kolera ali utete bakolere nabo nkorusiwa nakaba nonye tago ikerania nabakorusiwa binte bimbiri biesokoro ngaya kiro mundu nabago ikona inda soke kiro mundu nabago nda soke ekero tari gukora Biamono kigima Zakari Mayeka ninkoroche kigima no endete kuligiria umurubirio Ekeumbu mugoroba yabono. Biamono kurwali broadcasting house abigali yanchama asali ogendete gukora ningendete konyarigiria buya kigima ndoje na chiza chetu cyarire tagetendigererie moina ali genteke mo bibereiga elinde tokole kera abantu gaiga nigo bamieri omugaso mugima igo ande akenda babantu barosete kulende goika tora ligereri mangana beratatu elinde torole na ngaito gendete kuligiria gochia echinsa chia tigaire gaiga usikidaika ne chinke kegima digandrondo rutire emboto gaiga elinde naro tokwana abere ntosi keronde isiko Vincent Ondwari nada utangulia nani SMS yao is in inje speaker Ondwari korwanya bisabo mheshimiwa Steve Naisaine nanyale asenge nchomero biyo ya yembuya ayibegete nyole eke anyole kerogo kyobo deputy
giatigwa tigaegwe onye giatigirwe. Swali la mwisho, governor alisema bodaboda tax akishinda governor ugavana itakuwa 200. Saa hii wanalipa same amount kama ile ya kitambo. Ilikuwa ni kutafuta kura ama sio kutafuta kura? Gati libolilira nilikubiano mugavana kulende asinge nayo legaiga kolengana ningani mirobirikie vekiroro cheko konya bana bodaboda imeye county ya Kisii kubwa oliwo ateba kurikiwamo na gochase Ekeumbu. Ase una naitwa tatebia kando no mugavana naitintete konya bodaboda bane baibeno. Yes. Nandi naba promiseti yekogera umugavana na chake sako yo konya abana bodaboda. Akaruchibasa bake president ya Kenya Dr. William Ruto akamwa chibasa chinde chokobeka bana bodaboda amo. Imichando ni ya siasa kera bana bodaboda matibago chamo no bantu gabana gairira abantu bonse. Yes. Kabirira kakabo kagendete gokea. Okay. Na inche no yo mo bonta gete bodaboda konywe ikyara no matengi kiama kenyireta assembly. Yes. Arama ne pigipigi. Ne pigipigi. Ihugo ikandore nga mwana bodaboda konyuru. Yes. Ubugima bwa chenchiri buna kubwaliri atalenge ororo. Abo olitangani. Igo ase chibesa governor rwete ira. Yes. Kiagera keratualengo mokutano bwo mwario. Ne gweto gotogi bodaboda mbakarule ebango ba chakire korwa nabwate miroberio emia asensemo ya bodaboda ekogera bodaboda nere konyete abana bange babwate mirimo basikiriete. Okay. Nande gente kiateba abana ba bodaboda tali no baragotera se bodaboda. Kuno bokunya gokingo nyakogotabale abane batakire banyore probox. Yes. Abande bagende baba mantereba amagimabo achenchie ni maetenga nabwate kerengere kia. Yes. Uchiase abana bodaboda. Biamano kigima Kingsley Nightly Omari, our super MCA, doing good work. Yenderaigo watching live from Kitengela, Kurwali County ya Kajiado. Biamano kigima mwanchumulile. Mheshimiwa, ndo jinsi chetu cha chiri. Engana ya uyo mwaliora atebie uliyo wakerete abamenyi be county ya Kisii ngima na Gusii kwa jumla. Engani tangani tiganko surprise. Yes. Okay. Yes. Nero mantile billion. Igo. Chawe 1.3 billion chingima. As the ways urayanga gokufunga chiwe. Ase stare gose asuko ile birthday yo mugavana chiwe da sekiganja Kyumonanchi. Gocha billion ya 1.5 million. Ikyaro igande bya orule billion. Nete na wewe omontaje na masakara amontaje na masakara onye mambia gocha yakeresi. Yes. No ini magitoro promise nerena chiko mubora omontaje onesu kwache achirika 1.5 million. 1.5. Yes. Komentaranyo tigaba tutuge ntonya konyera mangana propaganda na bacha getege karega bana to irite China na chibesa tubiete ni je serikali ni je assembly kumeliga bana to irite onde taja bwa soke no yo mate venga ki. Yes. Ebe seiga ya rete account yiga. Yes. Ya baina China. Yes. Osega bana insurance ngakutumia besa ye county. Yes. Oira besa China. Ito banata ko tebinga kama na simbarati. Ngoro wate ni ya. Yes. Nandega sawari kandega toka China. Esa wari ndege kutoka muri China. Era tuchiko igurama ngo. Kera tani batakule. Abatani bato anagotara Masai Mara, parole binyama. Bagenda basa ba konti. Tatu ide akatutumika mu basa security ku Masai Mara. Torrenga kia bani bagenda bete. Tiga tusabera namanya. Lakini nayo. Tukuta ukani batombara ndana buseka ngani. Bara na baba WhatsApp. Baba nyoda ngende yabo. Wetroko na chinze zitalikia. Lakini mora mama itani. Ichiko lya Kenya na Bogoswahili.
Nchigoro ibibire kuratebere nk'abantu bane bagusirwa sincho kutamanya. Yes. Ekire yamayo gutango unyamorero no kwarukia. Igona kiana gitari kimoja tukarukia bana gwakira ngambia mono muteneri Kisii channel Yeah. alita nambo ateseti na gwetera ye county yetu tarinche bweka naro kiri chigwadi chinde mushimiwa mutume mushimiwa bagaka kiro muntu nabwate enchira gotengerengero. Yes. Igo ebinte biga no kubwaterana na kubirigia na kubira ase kenyoro. Igo abaiga mugunya gutwara siasa propaganda gaki aba bishop aba pastor aba basia tigato beka masabo e county yetu egenderere mutu. Yeah. Burayo boiga tokora lero mambio yonde naro mambiendo muntu naro bibire goteba ngaliga nandi alengo ndiro nandi ndigenderere koboro. Dise TV Biamo. eh Biamo no kigima. Yes, mo kora ningia. Yes. Na otoramo na hande buna bono mwa chakire kuna chi talent. Yes. Ntobwaterane numugabana ne irwa gateba ngamangana ya matera na nini. Yes. Kubikwara mu barolenga batigere step ende. Okay. Igo ne binto ne binge ne pasali. Na tutebetinga dunyotara December chifa mungu chakachire. Esukuku gweta turi tukwanya abantu. Yeah. Kire enyomba. Yes. Chifamili na tetenga nechenyole chineti isato cyogotanga chiumbu abantu baitumba ruara. Komenta nayo maleba kusangerira chineti ondo ogitera chingo ko isiko no muntu chandegete. Ibinte biga tigatubwaterane. Ekalicha tale 26 Shinesta ligaligoba utamaduni day. Utamaduni 26 Boxing Day. Yeah. Na lingotwara 90 utamaduni ali. Yes. Na linanda mwana bakwaro kiweke Gusii. Batera rwa matera ali yeke Gusii. Okay. Na inde ngwakera ngambia mono director moneno Camelback. Yes, Mr. Kamau. Mr. Kamau natebanga na inchebono December jiga. Sabana abarogete. Yes. Inchemo manyinga ndibakuru nyomba. Yes. Nera abalentera obasemia. Ya timanyiti Mr. Kamau nerenga yanda gocha Brighton nyonyo gokomondorera na bokomonyorera nere tukwanengana yemo timatiko sikonyoro sokire biamono kigimonyo sokire bya kigima bononyo go sokire bono tiga tukolere gaiga oyo gotebanga nere dipon ngana yawo yaikiranire mweshimi wanye taigeti gocha bono ogusaba kwabera kwa yetwanchiranire bya kigima biamono kigima mweshimi wo twagosoire bya tiga tukolere gaiga na inde tukolinde tunyora libaga ntogosori tukomonta gete ni tayari. Okay, mbiamano. Mancho murigelia mbiamano kegima soko bana intwe kurwa chinsa isano na isa tucha mugaso. Mugaso lero kero twalingiga gaso murubirio Gusii Urban Blaze extravaganza. Yo kero murubirio obwe Gusii Urban Blaze oika goso o sherekea omwaka yomo. Mbiamano kegima ko bana intwe basani bali bacha bonsipi bali banyora bakayo kuwakilisha kabisa. Bali batanya warago sibataika na boromusuko banyora libaga somurubulio yumbi amano Petra Mokeira olia babwatana na Miss F na boigo na producers bakorawa na Mbaka Victor Sultan bakobwatana na Conrad Ongwesi Toro Choro Meth Omwagi na boigo Espon Nyamete bali babwatana na nsemo ya production kigima na boigo Tinkweba Brighton Makoli no bali ngigaiga bonsipi Mildred Momanyi Dipo Nasanya, Dorcas Kemuma, Bonsi Nobali Ngegalitko, Julie, Abigail Nyanchama, Uyokale Broadcasting House, Igalia, Ensemoya Embassy, Joshua Uta, Nerno Alingi Kuruli Chinsa Chiamambia, Nerobatre Tomrobilio, Biamno Kigima, Naboigo, Abandena Barabangentanya, Kwana Gosena Bibire, Magrova Bono, Kenneth Manga, Nayem Biamono Kigima, Kiagera, Tuabatra Nire, Kurua Moisonde, Eliomrobilio, Wikirana, Via Kigima, Naboigo, Nomoteneli Gaiga, Moske, Gose, Mr. Kamau, Oliboneo toireli bageli elinde tunyale gukora imirubirio yeito yonsi na bandi bande bonse tutanyara gukwa na gaige mukorobe abono kulinde baikiranirio umurubirio yo asenchire yemo Gusii ya kabiri biamono kigima igoika
Igalia Broadcasting House aburi tukolia nkio chakara chinsa 10 nigo tokale sensemo yoroboti aliese kanisa ya Catholic kigima tugochikoreterwa omorobiri obwemisa Jumapili noyo mito omanikante na mokogo ti Joseph no tokale ga sensemo yoroboti no tokale ego sasimo monene ya kigima uchakara chinsa 10 somorobiri obwemisa Jumapili no tokale abo ankio igobono goikachinga gichinde kerto cha komberana asembeo ase omorobiri obwekeumbo Yamano kigima incheni gonkoro kwa John Kibati. Ndizi TV Obwansu Bwomogusii Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV obwensu bw'omugusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima